Roeddwn ni yn gwybod yn barod cyn dysgu am y Cynrhon roedd hwnnw yn dim cael llygaid. Roeddwn i wedi gwybod cyn ni wedi wneud rhywbeth am y Cynrhon. Roedd y Cynrhon ddim mynd i hoffi y gwynt. Roedd fi'n meddwl mae Cynrhon gallu bod afal. Dyma syniadau ni I cynefin. Yn y cynefin mi, mae yna blodyn I aroglu neis, brigau I chwarae, cregyn I cysgod, dŵr I yfed, gwair I cadw cynnes a I ocsigen mae yna twch. Yn y cynefin fi, mae yna afel I nhw bwyta, mae yna ddeilen I nhw chwarae hefo, mae yna gwair I nhw chwarae hefo hefyd, ac mae yna ddŵr I nhw. Yn y arbrawf gwynt roeddwn ni yn sto o gair. Yn y arbrawf yma, roedd ni hwn lemoned a got yn bed. A gweld ymateb y camera. Mae y Cynrhon ddim yn dod at y lemoned pan mae'n dod at y lemoned. Dyma y cynefin fi gan Kayleigh, Saffron, Emma a Vinny.